Ang nokno phunuk tongo, omo khai buphang thumta. Iko tam phaijak, buphang tam sujak, tam phaijak. Hai phano omo khe hani kwrai yakho, buphang theng theng nokho, buphang thumta o. Mikhumu joto o buphang thumta o se guri perwi tongo. Naha naidi, ang nokno phunuk tongo, nai naidi. Mikhumu chamani jatno. Obo laisirok no, o buphangno laisirok buphangni. Nahadi. Iko nahadi. Bwswk thas thas khe perwi tongkha. Watwi o hwnkhe tei pero, watwi o satung o aswk perya. Watwi o hwnkhe perkugo, persugo. Nahadi, kabini buphang guriwi jotono. Omo awandoro chakhe bwswk thok. Wandalni muya bai awandoro chadi thas khe awan riwi. Tei thokmani mai totra laima khasiya tei maio pungwi bag lai thango. Ulo khe mairok se phegwi thango. Aswk khe thogo. Wahan tohan salai phano nai tongdi iko. Thas. Iko. Nahadi. Bwswk thas. Mikhumu dam tongo. O kagojo kwchwng bai chusa hwnkhe se 50 teka rok, 40 teka rok. Asa nang siding nai tongdi, ang nang tei phunuknai. Mabini buphang yaphango thas thas khe perwi tongkha. Hambai, monon chainai tini khe thas khe.